بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai hari ini kita masih diberikan Allah taufik hidayah untuk bisa hadir di majelis kita, terutama dalam rangka kita berusaha mempelajari kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berusaha untuk lebih mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita bisa lebih mencintai beliau, supaya kita bisa lebih sempurna mengikuti beliau. Ulun kada ingat lagi sudah sabarapa lawas kita mangisahakan Nabi nih. Cuma saingat ulun sekitar waktu pameran pedang. Yalah, saapa sudah ya, satahun lah, 2 tahun lah, kada ingat lagi ulun tuh nah. Dan mulai saat itu kita mulai sudah bakisah tentang Rasulullah sampai hari ini. Dan amunnya ada pertanyaan sampai wayah apa aja kira-kira hanyar tuntung kisahnya tah, mungkin mang 2 tahun sudah nah. Jawabannya, kisah Nabi itu kada pernah akan ada habis-habisnya. Jadi kehidupan Rasulullah 63 tahun itu secara keseluruhan. Kemudian 63 tahun itu dibagi pulang dua. Nah, persiapan sebelum kenabian 40 tahun, kemudian kenabian sidin 23 tahun. Nah, itu kadada habis-habisnya. Situ pelajaran seumur hidup nang kada pernah tuntung. Amun sekadar kisahnya aja, bisa aja sehari gin kawa aja dituntungakan gitu. Tetapi nang kita ambil bukan kisahnya aja, tetapi pelajarannya. Dan kita mengenal Rasulullah, keistimewaan-keistimewaan Rasulullah nang kada pernah ada habis-habisnya. Ilmu ulama, kaya itu aja tuh lah, ilmu ulama barataan tentang Rasulullah. Nang ini mengetahui Rasulullah di sini, ini mengenal Rasulullah di sini. Kumpulakan, itu ditutalakan cuma sedikit daripada keadaan Rasulullah nang sebenarnya. Nah, jadi barataan ulama dikumpulkan, apalagi mun saikung badua aja tah. Jadi artinya Rasulullah itu terlalu dalam untuk dikenal. Jadi maksudnya apa? Ya kita ini kadada habis-habisnya sabujurannya mempelajari Rasulullah. Kalau ada orang merasa sudah mengenal Rasulullah, itu sebenarnya baru sedikit daripada Rasulullah yang kita kenal. Nah, jadi jangan pernah merasa terlalu banyak, tuh kada sedikit banar. Jauh atau kaya itu masih sangat banyak daripada Rasulullah itu nang kita kada tahu. Nah, nang tahu aja asa banyak parasa kita, padahal itu cuma sedikit. Padahal tadi tujuannya bukan sekadar dikenal, tetapi kayaknya supaya dituruti, supaya diikuti. Rasulullah itu adalah uswatun hasanah gasan kita. 23 tahun tadi dakwah Nabi kita mulai diangkat jadi Nabi sampai wafat. Nah, lalu dibagi dua pulang, 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Nah, kita ini membicarakan nang 10 tahun di Madinah ini saatnya wahini. Nah, nang 10 tahun itu peristiwa-peristiwa besarnya tahun kedua, ya tahun pertama tadi hijrah, kemudian tahun kedua perang Badar, tahun ketiga perang Uhud, tahun keempat itu banyak peperangan lawan kabilah-kabilah atau suku-suku nang ada di sekeliling Madinah nang terus berusaha menyerang. Nah, tetapi kebanyakan didahului oleh Nabi karena mereka menganggap, karena provokasi daripada Quraisy bahwa orang Madinah kalah. Nah, lalu dianggap lemah, lalu menyerang, sekalinya kada kuat. Tahun kelima itu peristiwa besarnya adalah perang Ahzab atau perang Khandaq. Di tahun keenam itu adalah nang disebut dengan Ta'dibul Ahzab, yaitu Nabi memberi pelajaran lawan orang-orang nang pernah bergabung di perang Ahzab untuk menyerang Madinah. Satu persatu diserang oleh Nabi untuk menunjukkan kekuatan Islam. Dan banyak itu, cuma mungkin sedikit aja sebahagian yang kita kisahkan tuh karena terlalu banyak. Cuma pada dasarnya kurang lebih aja kisahnya. Anu, yaitu Nabi menyiapkan pasukan yang mulai sekitar 30, 40 orang sampai yang terbanyak itu sekitar 700 orang. Itu untuk menyerang suku-suku yang pernah menyerang Madinah. Dan pada dasarnya barataan kalah dan menang tarus orang Islam. Karena strategi atau siasat perangnya Rasulullah itu luar biasa. Jadi Rasulullah itu adalah orang nang ahli berperang. Nah, padahal kada biasa sakulah tantara. Nah, tetapi aturannya tantara-tantara belajar lawan Nabi. Kan ada rahasianya tuh, rahasia peperangan Nabi tuh, kenapa maka menang. Cuma amunnya rahasianya kada baik dipandir. Kaina urang tahu, bilanya urang tahu kan nah, kada jadi hebat lagi. Nah, cuma mun ulama-ulama tahu tuh rahasianya dan itu jadi pegangan bagi ulama-ulama seandainya satu saat orang Islam berperang, maka ulama-ulama tuh pasti akan mengatur orang Islam itu sesuai dengan strategi perang Rasulullah. Jadi makanya itu berkelanjutan aja di zaman-zaman peperangan-peperangan orang Islam tuh itu hampir setiap kali menang terus. Kenapa? Karena mereka mengikuti strategi peperangan Rasulullah. Adapun nang pelajaran perang-perang nang lain itu belum tentu, itu belum terjamin lagi. Nang paling sulit sabujurannya lah, cuma dibukaakan aja kada jadi rahasia lagi nah ini, karena ini bagus diketahui berataan sabuting. Nang paling sulit untuk dituruti oleh seluruh pasukan di dunia, tentara di dunia di dalam berperang, rahasianya. Jadi ini dipadahkan kada usah jadi rahasia supaya diketahui, tentara itu kada boleh maksiat. Nah, ini nang paling sulit. Kalau strategi nang lain, ya kurang lebih lah, walaupun itu luar biasa jua pengaruhnya. Cuma seharusnya nang paling penting diketahui, selama ada saikung aja nang masih maksiat, itu pertolongan Allah kada pernah diberikan. Nah, jadi nang paling dijaga tadi adalah jangan, dan ini nang ngalih banar. Tantara mana nang tahan kada maksiat? Saikung-ikung. Bahanu banyak nang kada sambahyang, banyak nang minum minuman keras gawiannya. Macam-macam lagi maksiat-maksiatnya. Ada nang bazina katuju. Lalu handak mendapat pertolongan Allah kada ada harapan. Nah, itu sejarah kekalahan-kekalahan tentara-tentara, pasukan-pasukan di mana pun di dunia. Nah, tetapi bilanya ada orang Islam nang bujur-bujur tapi nya dipimpin oleh ulama, diatur kaya itu, iya tuh nang menang. Di Indonesia sedikit kisah lah. Itu nang terkenal sampai saban tahun diperingati itu peristiwa 10 November. 10 November itu pasukan sekutu hendak merebut Indonesia. Dipimpin oleh Inggris. Jadi ada Inggris, ada Belanda, ada macam-macam lagi tuh lah bersatu. Lalu waktu itu nang hendak diserang itu kota Surabaya. Jadi ada peristiwa 10 November itu di Surabaya. Nang Bung Tomo itu apa, berpidato, takbir di radio. Cuman nang hendak ulun sampaiakan itu napa? Kekalahannya sekutu itu adalah dengan terbunuhnya jenderal Inggris nang bangaran Jenderal Mallaby. Lah, itu munnya belajar di sekolah atau belajar di sejarah tah. Itu nang penting diketahui tuh, nang membunuh Mallaby itu bukan tentara nasional Indonesia, tetapi santri nang umpat berperang, nang diarahkan oleh ulama. Kiai Haji Hasyim Asy'ari kaya itu tuh, atau Kiai Wahid Hasyim waktu itu tuh. Ulama, terutama santri dari Tebu Ireng ngarannya tuh, nang di Jawa Timur. Itu santri itu, ini nang iyanya tuh nang jadi kemenangan-kemenangan, cuma bahanu kada dikisahakan orang lagi, kada diekspos lagi. Supaya tahu pertolongan Allah itu diberikan kepada santri dan ulama-ulama nang di situ bersih daripada maksiat, bersih daripada pelanggaran hukum Allah, walaupun mereka kada pernah dapat tanda jasa jadi pahlawan macam-macam itu kada pernah. Nah, ini supaya tahu banar aja kaya itu tah. Jadi sabujurannya kaya itu. Umat Islam itu kada kawa ditinggal. Amun misal Indonesia tuh diserang musuh, musuh amun handak manang kaya itu lawan Amerika kah, lawan napa kah, umat Islam kalahan nang di garis depan, karena inilah santri-santri nang bersih-bersih itulah nang akan ditolong oleh Allah. Amunnya santrinya kada apa, umat Islam kada handak umpatan, sakit tuh kaya di seluruh negara-negara nang lain, di Irak hancur, di Afghanistan hancur, ya Allah, Libya dan lain-lain. Kan bila inya sakadar pasukan pemerintah banar haja, ngalih. Nah, ini supaya pelajaran aja tuh. Jadi maksudnya urang Islam tuh perlu disayangi kaya itu oleh pemerintah, atau amun pina dimusuhi, inya kada umpat mendangani, sakit tantara Indonesia tuh sakit amun kada ditulungi. Jadi aturannya bersatu lah ya, kalau maksud ulun tuh bersatu. Di akhir tahun ke-6 Hijriah, memasuki bulan Zulqa'dah sudah. Jadi Zulqa'dah itu bulan 11, ya Allah, imbah itu Zulhijjah bulan 12, Muharram berarti tahun baru pulang tuh, tahun ke-7 sudah tuh. Nah, ini di bulan Zulqa'dah tahun ke-6 Hijriah sudah nih lah. Jadi parak habis sudah tahun ke-6. Itu bermula dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tamimpi. Cuma mimpi Nabi itu disebut ar-ru'ya as-sadiqah, mimpi nang benar. Mimpinya Nabi itu adalah sidin malihat bahwa Nabi dan sahabat-sahabat itu melaksanaakan umrah. Nah, jadi Nabi kita merasa tulakan ke Mekah, lalu tawaf, lalu sa'i, lalu becukur. Nah, becukurnya itu ada nang begundul sabukuan, ada nang betatak sedikit saja. Nah, itulah mimpi Rasulullah. Dan dikisahakan oleh Nabi, aku malam tadi, jar Nabi, tamimpi kita barataan ini nah, atau banyak kita nih tulakan ke Mekah, lalu kita melaksanakan umrah dan tenang, aman, kada ada nang maaur-aur, ujar Nabi kaya itu. Jadi pang, napa wahai Rasulullah, ujar sahabat, nah, rencana pian, kita umrah tahun ini, jar Nabi. Nah, itu. Padahal masa itu kan tahu aja kita nih masih masa peperangan lagi lawan kafir Quraisy. Hanyar haja perang Khandaq tadi, satahun haja hanyar. Yang cuma kaya itulah Nabi sudah, memang perlu ada tindakan-tindakan terus kaya itu tuh, kada kawa kita baranai aja, badiam aja, jadi harus ada. Nah, lalu dibawailah oleh Nabi, walaupun secara umum aja, walaupun Nabi handak banar babanyak, jakanya kawa kita nih makin banyak makin baik tulakan, karena ya memang dari satu sisi Quraisy itu kita masih statusnya berperang. Belum ada gencatan senjata, belum ada perjanjian damai lagi kaya itu tuh, itu satu. Tetapi nang kedua pulang Nabi dapat isyarat tadi bahwa Nabi melaksanakan umrah. Dan pulang nang ngaran umrah itu adalah hak seluruh masyarakat. Jadi kadada, kada boleh itu sudah, walaupun kada tertulis kaya itu tuh. Urang Quraisy itu kada boleh melarang siapapun nang handak beribadah. Kan asal bujur-bujur handak beribadah, termasuk urang Islam. Seharusnya tuh kadada peraturan, kadada undang-undang, baik di KUHP atau undang-undang napa kaya itu tuh. Urang Islam kada boleh umpat baumrah, kadada, itu hak segala manusia, hak asasi manusia. Nah, makanya tadi di dalam dua keadaan ini kita boleh baumrah. Bahkan aku melihat di dalam mimpi kita sedang baumrah. Nah, tetapi dari satu sisi pulang kita dalam keadaan lagi berperang dengan urang nang berkuasa menjaga Mekah, yaitu Quraisy. Nah, tapi pulang dari satu sisi nang lain, aku ni bubuhan Quraisy jua. Pulang tuh kan kaya itu Nabi kita tuh. Walhasil tulakanlah Nabi, dibawai oleh Nabi. Nah, cuma nang pertama dahululah urang-urang nang di luar Madinah, suku-suku nang di luar Madinah, itu banyak nang kada hakun umpat. Walaupun sudah dikalahakan oleh Nabi, sudah tunduk lawan Nabi, sudah mengadakan perjanjian. Cuma kebanyakan orang takutan. Takutan umpat lawan Nabi. Karena bila handak umrah, itu tentunya syaratnya kada boleh membawa peralatan perang. Itu jadi lain banar urang tulak umrah lawan urang tulak perang itu balain. Pakaiannya balain, senjatanya balain. Ya kalau lah, bahkan Nabi itu mulai di Bir Ali sudah baihram. Jadi kemungkinan amun kita umrah, kalau misalnya bubuhan Makkah berkhianat, dihadangnya lawan senjata, kita kada kawa malawan. Di situ nang banyak takutan. Jadi hampir-hampir kadada nang hakun umpat. Padahal Nabi tadi mahandaki banyak, bilanya banyak kan mararan jua kita nih, aman, lebih aman kita, amunnya sadikit takahandak urang. Nah, itu pulang permasalahannya. Tapi nang seluruh suku-suku kadada nang hakunnya umpat. Nah, lalu tinggal tamasuk bubuhan munafik Madinah sendiri kada hakun umpat jua. Jadi tinggal nang tulaknya cuma daripada Muhajirin dan Ansar. Nah, itu pun nang kebetulan sehat, kadada uzur, kadada masalah napa-apa. Nah, nang lainnya banyak batinggal. Jadi hampir-hampir tadi kadada lagi nang umpat. Maksudnya hampir-hampir itu ya mungkin adalah saikung badua kaya itu, kada banyak lah. Jadi nang tulak kesimpulannya pasukannya Rasulullah beserta Muhajirin dan Ansar. Jumlahnya sebanyak 1.400 di dalam satu riwayat nang kuat, yaitu jumlah keseluruhannya sekitar 1.400 orang. Nah, daripada Muhajirin dan Ansar. Jadi cuma nang tokoh-tokoh Islam bujur-bujur barataan umpat. Nah, jadi itu lengkap aja, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali dan lain-lain, itu nang tokoh-tokoh nang kuat-kuat imannya tabarataan umpat. Nang kada umpat tadi, nang pertama bubuhan munafik Abdullah bin Ubay bin Salul kada umpat. Dan banyak tak jua pangikut-pangikutnya tuh banyak. Anta masuk tadi napa? Pas apa suku-suku nang ada di sekeliling Madinah. Maka tulakanlah Nabi kita, berangkatlah sampai di mana tadi? Sampai di Bir Ali. Nabi kita bamandak di situ, lalu bapakaian ihram, lalu baniatlah untuk baumrah. Dan Nabi membawa 70 ekor unta nang gasan dikurbanakan, gasan disembelih kaina di Makkah. Jadi itu ya unta gasan dikurbanakan lah. Nah, dan unta nang gasan dikurbanakan itu al-hadyu ngarannya tuh kalau bahasa Arabnya, atau al-hadi itu diciri'i. Nah, diciri'i sudah untanya tuh baciri, ada diandaki kalung, diandaki tanda, di jaka kita diandaki pita di gulunya supaya tahu orang ini bukan unta biasa, tetapi ini unta nang gasan dipersembahkan untuk korban kaina di Makkah sesudah melaksanakan haji atau umrah. Nah, Nabi membawa itu sekitar 70 ikung unta nang gasan dikurbanakan, kaina gasan dibagi-bagi dagingnya kepada fakir miskin di Makkah. Nah, itu tanda tadi bahwa Nabi serius, dasar bujur handak umrah banar aja, kadada handak perang. Kita bukan untuk berperang, walaupun Nabi ada membawa beberapa, dan pasukan itu masing-masing ada membawa pedang yang sebagai napa ngarannya, ya gasan persiapan banar aja untuk hati-hati menjaga diri, itu pun dibungkus dan diandak di unta, kada digantung di awak. Nah, kaya itulah lalu Nabi berangkat. Jadi dari Madinah ke Bir Ali, lalu berangkatlah jalan biasa, jalan orang biasa menuju Mekah. An sambil betalbiyah sepanjang jalan. An cuman nang ngaran berita, satumat saja beritanya sudah sampai. Jadi Nabi hanyar saja di tengah jalan, berita sudah sampai ke Mekah bahwa Rasulullah beserta pasukannya 1.400 orang, nah, sedang menuju ke Mekah. Nah, lalu nang di Mekah ini nang heboh, nang galu banar. Napa ini? Musuh ini, musuh. Walhasil bubuhan tokoh-tokoh di Mekah itu sapakat, musti kita larang. Kada boleh kita bariakan. Nah, walaupun kena ada jua nang baucap, ini kan hak urang. Barataan urang bebas untuk baumrah, kanapa maka kita malarang? Ini lain pada biasa, ini musuh kita. Nah, masing-masing lah kaya itu. Walhasil tadi ribut di Makkah. Nah, dan tentunya aja nang menang, nang mana di antara pendapat itu tadi, ya nang berkuasa, nang inilah nang sudah, maka disiapkanlah pasukan untuk menghadang supaya Rasulullah jangan sampai masuk ke Makkah. Nah, dihadanglah di perbatasan, kaya itu, di perbatasan tanah haram, dijaga di situ. Nah, di tengah jalan itu mungkin kita ingat antara Makkah lawan Madinah itu perkampungan Khuza'ah. Nah, Khuza'ah itu Lebih cenderung itu kepada Rasulullah, artinya inya pasukan Arab di tengah-tengah, cuma inya lebih senang bakawan lawan bubuhan Madinah. Nah, lebih senang bakawan lawan bubuhan Madinah, jadi ada hubungan baik lawan Rasulullah. Nah, itu salah satu daripada tokoh daripada Khuza'ah, ngarannya Budail ibn Warqa. Itu di tangah jalan manamui lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, pian handak ka mana?" "Kami," jar Nabi, "handak mangarjaakan umrah ka Makkah." "Kada handak baperang lah?" "Kada," jar Nabi. "Itu pang, kenapa maka di punggung unta barataan ada pedang?" "Ini, wahai Budail," ujar Nabi, "persiapan banar aja, kalu-kalu pina ada nang berkhianat lawan kami, ada jua perlawanan, kada sakahandak urang lawan kami, walaupun tanda kami kada berperang itu kada kami pasang di awak, bahkan nang kami pakai bukan pakaian perang, tetapi kami bapakaian kain ihram." Jadi ujar Budail ini, "Aku percaya, aku percaya. Padahakan," ujar Nabi, "padahakan lawan bubuhan Quraisy, tolong izinakan kami masuk." Lalu datanglah Budail badahulu, badahulu daripada pasukan Nabi mandatangi Quraisy masuk ka Makkah. Dan inya saraba patuh, jadi inya urang tangah-tangah ini, buhan Khuza'ah ni lawan Nabi patuh di Madinah, lawan bubuhan Makkah pun patuh jua. Jadi inya datanglah ditamuinya bubuhan nang di Makkah, dikisahakannya. Tapi tatap aja keras urang Makkah, kada dipakai urang pandir, pandir daripada Budail ini kada didangarakan urang. Padahal ini mayakinakan bujuran jaka kita tuh Nabi kada handak baperang, bujuran aku sudah melihat dengan mata kapala saurang. Cuma inya kaitulah tadi, urang nang pangarasan ini pandir-pandir urang nang bujur kada mau didangarnya. Inya kada percaya. Lalu kita utus bubuhan kita saurang aja, jarnya, nang mendatangi. Nah, kaya itu. Lalu diutusnya lah utusan daripada kafir Quraisy sendiri untuk langsung menemui Nabi di tangah jalan. Nah, ngarannya Mukris. Mukris ibnu Hafas ibnul Akhyaf. Nabi kita ketika bajalan di tangah jalan itu, lalu melihat ada seseorang bakuda menuju ke arah Nabi. Nabi sudah tahu melihat dari jauh. Itu ujar Nabi ngarannya Mukris. Rajulun ghadir. Itu seseorang nang jahat. Seorang nang panipu, seorang pangaramput. Bahasa halusnya politikus. Kada baik lah, padahal lah, kada barataan pang politikus kaya itu tah. Kena tasinggung barataan. Dan memang kaya itulah tanda tah. Inya hingga berita tuh nang negatif-negatifnya aja dipadahakan. Walau nyata sudah melihat bukti itu, cuma inya isinya jahat sangka. Ya memang artinya pakaiannya pakaian ihram pang, inya membawa anu pang. Cuma aku kada percaya, mesti ada di balik itu ada tujuannya. Kaya itu kaina habarnya babulik kan. Nah, makanya ketika inya batakun, Nabi sakadarnya aja, kan kada jar Nabi. Sebagaimana lawan nang tadahulu tadi, lawan Budail tadi, kaya itu ja, kami jar Nabi sakadar datang handak melaksanakan ihram. Kami kadada bermaksud napa-apa. Kami tuntung baihram, tawaf banar aja, sa'i, imbah itu bacukur, kami bulikan. Kami handak menyumbalih 70 ekor unta ini kaina dibagi fakir miskin. Kami kadada urusan napa-apa. Nah, tetapi napa? Budail ini tadi berita nang sampai ka anunya kada sakadar kaya itu. Bulih jadi, bulih jadi ada di balik ini maksud macam-macam tartantu. Ini bulih jadi ditunggangi ulih bubuhan handak makar, macam-macam kaya itu tah. Nang datang dari urang baik-baik ini kada dipercayanya, inya kada saksi ahli bubuhan inya. Ini nang dipagangnya. Walaupun imbah sudah nang ini tadi mamadahan cocok lawan kahandaknya, ya inya sendiri tahu aja bahwa sama ini sabujurannya pangaramput. Kaya kami jua. Jadi walaupun mantap banar sudah nih, bulih jadi handak berperang itu mesti ada di balik itu maksud-maksud tartantu. Kaya itu tuh nang cocok lawan kahandaknya tah. Tapi inya sendiri tahu bahwa ini sakadar jahat sangka daripada inya nang kada pernah kawa dibuktiakan. Bahkan lebih kuat tadi pendapat nang pertama daripada Budail tadi, daripada suku Khuza'ah ini. Karena ini urang apa adanya aja. Nah, lalu ada usul pulang daripada inya jua. Jadi ini kabingungannya urang kafir, urang musyrik, urang munafik tuh kaya itu kada pernah kawa maambil keputusan nang tepat. Padahal keputusan itu sederhana aja untuk memutusakan tuh, kada usah lakon dibesar-besarkan. Nah, cuma inya karena inya hatinya kadap tadi tuh, lalu permasalahan nang seharusnya biasa-biasa aja, jaka sudah apa salahnya, biarakanlah urang handak umrah kan selesai aja. Jaka kaya urang handak, napa ngarannya? Unjuk rasa damai kah ngarannya, sudah kada usah dianggap napa-apa, lihatakan nah selesai aja sudah, cuma inya macam-macam dipersulit, dingalih-ngalih, ada jahat sangka macam-macam, lalu jadi heboh. Itu perbandingan banar aja tah, supaya masih panas-panas saja lagi berita nang kaya ini. Ulun melihatkan besar ya, ujar guru bahari kan sejarah itu terus berulang aja terus. Jadi kita sebenarnya melihatkan, oh, bahari kaya itu jua. Nah, nang kaya ini, ini kelakuan orang kafir, ini kelakuan orang munafik, ini kelakuan Rasulullah dengan sahabat-sahabat. Lalu kaya ini kita kawa, amunnya kita tahu sejarah, kita kawa di mana menampatakan diri kita. Amunnya kita kada tahu sejarah, kayanya kita bingung, pina bujur ini asa handak umpat ini, pina bujur ini asa handak umpat ini. Nya amun mandangar pandirannya barataan pambujurnya, urang salah. Tatapi apabila kita tahu sejarah Rasulullah, kita kada bingung lagi, nampak banar, musti nang ini nang bujur, nang ini nang salah. Lalu ujarnya kita mancari urang tangah aja pulang. Kalau nang ini tadi bubuhan kita, kaya ini beritanya ada, apa, siapa tadi, Mukris kah ngarannya tadi dah. Bubuhan kita beritanya kaya ini, lebih memihak kepada kita. Ada itu Budail itu urang Khuza'ah lebih memihak kepada bubuhan Madinah. Kita cari urang tangah, urang luar. Nah, ngarannya ada bubuhan Ahabis. Ahabis itu adalah persatuan daripada suku-suku nang di luar daripada Makkah lawan Madinah. Nah, nang bahari mereka itu adalah pendukung urang Makkah jua, cuma di luar daripada itu. Nah, lalu diminta kepala daripada Ahabis itu nang bangaran Al-Hulais, Hulais ibnu Alqamah. Jadi diminta, kami artinya ini sudah ada dua pendapat. Ada nang mamadahakan bahwa Muhammad dan pasukannya itu bujuran datang ke sini sekadar handak umrah, kada berperang. Tetapi ada nang kedua, ini utusan nang kedua masih curiga bahwa mereka itu walau kelihatannya handak umrah, tetapi patut diwaspadai, ada kemungkinan mereka itu handak kudeta, handak makar. Walau mereka kada berpakaian perang, walau kada anu, karena boleh jadi ditunggangi teroris-teroris, maka itu pang jahat sangka tadi tuh. Jadi kami handak lagi mencari saksi ahli nang lain. Nah, lalu ini dari urang netral diminta, pasukan independen ngarannya. Ngarannya tadi siapa? Al-Hulais ibnu Alqamah. Dari pasukan suku-suku nang di luar Mekah, di luar Madinah. Lalu berangkatlah Al-Hulais menemui Nabi kita nang sedang berada di tangah jalan. Dari jauh Nabi kita sudah melihat ada pulang datang. Sahabatnya masih bingung siapa itu, kada tahu, cuma tahu ada urang datang. Nabi mulai jauh sudah mau katakan, memadahakan, ujar Nabi, ini ngarannya Hulais ibnu Alqamah. Urang ini sangat membesarkan urusan ibadah. Inya sangat menghormati urang nang beribadah. Oleh karena itu, jar Nabi, lakasi seluruh unta-unta kita andak ka muka pasukan. Majuakan barataan. Kalau asalnya diandak di balakang, unta nang cagar disumbalih tadi, unta al-hadyu tadi, itu diandak ka muka. Supaya nang pertama dilihatnya, ujar Nabi, dari pasukan kita adalah unta-unta nang handak dikorbanakan. Inya sangat menghormati, sangat menghormati urusan ibadah, urusan pengorbanan kepada Allah. Ini satu pelajaran dahulu lah daripada pamimpin sabujurannya tah. Pamimpin nang kaya Rasulullah itu luar biasa di antara keistimewaan sidin. Nabi kita itu pertama mengenal seluruh sahabat-sahabatnya. Maksudnya mengenal sahabat-sahabat itu tahu kelebihan-kelebihan, kekurangan satu persatu daripada sahabat. Jadi karena jaka memberi tugas ikam ini, ikam ini, ikam ini, itu Nabi kita tuh sudah tahu banar kualitas, kemampuan sahabat-sahabat. Itu satu keistimewaan nang belum tentu pemimpin-pemimpin tuh kaya itu lawan anak buahnya nih, ini bidang apa kelebihannya, ini bidang apa, kadang-kadang salah menempatakan. Karena ini diangkat jadi anu, sekalinya kada ahlinya, ini diangkat jadi anu, sekalinya kada pas, ada pulang diubah pulang, ada kalau ngarannya, napa ya? Napa yang ngarannya nang masih maubah-maubah tuh? Nah, kabinet masih di apa ngarannya? Di-reshuffle. Satahun dua kali ma-reshuffle. Tanda artinya nang tukang ulah bahapal. Amunnya urang ahli bujur-bujur, mbah sudah ikam hanya ahli bidang anu, ni ahli bidang anu, ditugasakan ai, bari tugas ini, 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 laksanakan, selesai aja aturannya 5 tahun tuh, kada perlu ba-reshuffle-reshufflean amunnya ahli. Kehebatan Nabi lebih daripada itu. Tetapi Nabi selain mengenal sahabat-sahabat, Nabi mengenal musuh dengan kemampuannya masing-masing. Nah, ini hebatnya pulang. Amun kita lawan musuh kada tahu kisah, musuh urang ada yang di kita, kita tadi nang ampun saurang gin kada pinandu, makinnya ampun urang. Ada Nabi hebatnya, urang tuh musuh ya tuh tahu ini penipu, nang ini kaya ini, ini kelebihannya di sini, ini kelebihannya di sini. Nabi tahu. Jadi kawa menghadapi bila ini nang maju, hadapi kaya ini caranya. Bandingannya, pian lah sabujurannya tuh ada pelajaran becatur tuh. Kan becatur tuh kita ada beisiannya, walaupun kada bisa becatur, cuma tahu ini ngarannya kuda, ini ngarannya mantri, ini ter, ini kita tahu ini fungsinya kaya ini, ini fungsinya kaya ini. Sebagaimana kita mengenal pasukan kita, pasukan musuh pun kita tahu jua, ini mantrinya, ini ke sini bisa menyerang kaya ini, ini ke sini, tahu. Kan modelnya kaya itu, model persis kaya itu pemimpin. Kan kaya urang becatur, jadi tahu musuhnya. Nah, cuma paling-paling nang kada tahu napa nang di kapala musuh kita benar aja lagi. Pemimpinnya nih, napa strateginya itu aja. Amun tantaranya kita tahu. Nah, jadi ketika Al-Hulais tadi datang mulai jauh-jauh, Nabi sudah menyiapakan. Jadi Al-Hulais itu tadi sakali baparak, inya melihat bahwasanya di belakang itu Nabi dan pasukannya barataan berpakaian ihram, sedang bertalbiyah, lalu melihat kuda-kudanya ini, apa, unta-unta tadi sudah diberi tanda-tanda barataan cagar hendak dikurbanakan. Inya kada mendatangi lawan Nabi, kada jadi bapandir, langsung babulik. Wan inya terkesan bujur-bujur ini urang handak baibadat, ini musti nang mahalangi nang salah. Ini hak urang, urang ini kadada melanggar undang-undang napa-apa. Nah, dan nampak banar, kalihatan aja dari pakaiannya, kalihatan kadada nang basenjata napa-apa. Kadada handak karusuhan napa-apa. Urangnya ikhlas, jaka kaya anu tuh nang dibawanya sajadah lawan tasbih. Kada sarana dihadapi lawan tank, meriam, gas air mata, macam-macam lah. Itu berlebih-lebihan menghadapi orang Islam kaya itu dah. Lalu babuliklah inya, lalu ditakuni oleh tokoh-tokoh Quraisy tadi, "Kaya apa habar wahai Khulais?" "Ujar Khulais, aku kada suah bapandir, aku malihat aja sudah tahu itu urang baik-baik barataan." Sarik banar lawan Al-Khulais nah, dasar artinya urang Badawi kada tahu bahasa. Nah, mandangar kaitu, disariki, dihinaakan, ikam ni dasar kada tahu, rugi kami mangirim ikam, kaitu anunya tah. Sarik nang ini. Ujar Khulais, ikam ini tadi mautus aku, sakali aku sudah mamadahakan hasilnya, ikam malah mahinakan. Kalu ikam, nah, sekarang ini ultimatum, ini ancaman daripada aku. Kalau sampai menyerang bubuhan itu, kalau saya sampai ada nang disakiti, maka aku akan menggerakkan seluruh Ahabish, artinya seluruh orang-orang Arab nang di luar Mekah akan menyerang bubuhan ikam. Nah, takajut pulang, takutan banar pulang, nah, sakalinya. Nah, kaya itulah inya bila inya luput ni kada mau kana. Nyalah. Handak malawani urang nang bujur, urang nang bujur ini Allah Ta'ala di balakangnya. Jadi amunnya urang bujur tu jangan pernah dilalawani, baik umpat haja, baik saurang bagabung. Dengan segala macam cara malah manambah supan banar aja, makin mambari supan, mangalahakan saurang banar aja. Cumanya kadang-kadang kada baakal banar aja tu, kada tahu supan, kada mangarti. Hanya hati tatutup sudah. Jadi balaluan katakutanan haja pulang nih cagar urang-urang nang bubuhan pasukan nang saling banyakan ini handak manyerang jua. Jadi tanang-tanang dahulu, kami ini jangan langsung kaya itu, jangan sarik, jangan sarik, kan tapaksa mambisai pulang. Bingung tarus nih. Nah, sementara itu Nabi kita sudah semakin parak aja lawan perbatasan tanah haram. Nah, Nabi tarus saja bajalan. Nang heboh tadi nang di situ, nang di Mekah. Ketika Nabi sudah mendengar bermacam-macam nang kakaini tadi, artinya utusan-utusan ini rata-rata tadi menghendaki supaya Nabi jangan sampai ke Mekah. Sementara Nabi sudah kuat hati Nabi, kita mesti tarus. Lalu Nabi ketika bamandak di tangah jalan istirahat, Nabi baucap, batakun lawan seluruh sahabat. Ujar Nabi, adalah nang tahu jalan masuk ka Makkah, masuk ka tanah haram, bukan jalan biasa nang ini. Aku kada mahandaki kita batamuan lawan urang Quraisy, pasukannya nang sadang mahadang di jalan. Jadinya dihadangnya di parbatasan, anu, pintu gerbang tanah haram tuh. Kan pintu gerbang tanah haram tuh kalau kita datang di Madinah, biasanya kita masuk itu melewati Tan'im. Kan sekitar situ masuknya jalan utama tuh. Nah, di sekitar itulah Batha ngarannya, di daerah Batha itulah dihadang pasukan oleh Quraisy tadi mahadang. Lalu ujar Nabi, aku nih jakanya kawa masuk jalan lain. Jangan jalan Batha itu, jangan jalan Tan'im. Tapi cariakan jalan lain, cuma adalah nang tahu jalan. Lalu ada seorang sahabat nang baucap, ulun tahu, wahai Rasulullah, tapi jalannya sakit. Kada papa, jar Nabi, aku nang penting supaya kita jangan tahual. Harapan Nabi, nang penting kita kawa masuk ka tanah haram. Bila sudah masuk ka tanah haram, itu kada mungkin urang-urang Makkah itu memerangi kita. Karena Nabi tahu mereka itu menghormati tanah haram, kada mungkin bakalahi di tanah haram, kecuali inya kawa mausir kita keluar. Jadi makanya tadi inya mahadang di perbatasan, amunnya Nabi karas handak masuk, bakalahi di situ. Sementara Nabi kada membawa peralatan perang. Nah, jadi Nabi menghindari, Nabi berpikir kaya apa caranya supaya kita kawa masuk di tempat lain. Nang bila sudah masuk, salamatlah kita, kita insya Allah kawa haja menggawi umrah tadi tuh. Nah, lalu ada nang tahu jalan, cuma dasar bujur sakalinya jalannya sakit banar, maliwati batu-batu nang ganal kaya itu tah. Nah, itulah nang membawa Nabi sampai ke daerah Hudaibiyah. Nah, jadi kada jalan Tan'im masuknya, tapi jalan Hudaibiyah, itu jalannya sakit. Nah, ketika sampai di Hudaibiyah, itu tinggal beberapa langkah aja di Hudaibiyah itu ada batas tanah haram. Ada di situ, sampai wahini ada aja batasnya. Bilanya kita datang di Makkah ke Hudaibiyah, kena talalui tanah haram, imbahnya talewati batas tugu, tugu batas tanah haram itu ya sekitar beberapa meter lah lagi, imbah itu tuh hanyar Masjid Hudaibiyah, amunnya biasa pian maambil miqat di Hudaibiyah tuh. Kada jauh ya, mungkin sekitar 50 meter atau sekitar 100 meter mungkin kada sampai. Nah, sampai di antangan di sekitar Masjid Hudaibiyah saat inilah tamandak balaluan untanya Rasulullah bamandak lalu balukup. Lalu dipukul-pukul oleh Nabi, digarak-garakakan, kada hakun lagi bajalan. Sampai sahabat-sahabat Nabi ada nang manarik talinya, ada nang manunjul di balakang, tatap ranai. Sampai ada nang maucapakan, inya muguk, wahai Rasulullah. Muguk jala kaya sapida motor ha. Jadi maksudnya muguk itu, itu istilahnya itu, napa ya? Ada kalau muguk, muguk dalam artian bahasa Indonesia muguk makan, muguk balajar, muguk bekerja. Artinya menolak, maraju. Nah, bahasa kita kaya itu kalau lah. Nah, inya muguk, wahai Rasulullah, kada, ujar Nabi. Aku pinandu banar untaku ini, inya itu bukan sifatnya, inya kada parajuan, apalagi lawan aku. Nah, ngaran unta Nabi tadi ingatlah, Al-Qaswa. Al-Qaswa. Itu unta kesayangan Nabi. Jadi dipadahakan Qaswa ini bukan sifatnya maraju, inya kada mau muguk. Lalu kanapa, wahai Rasulullah, maka inya bamandak, maka kada hakun bangkit lagi sampai di sini aja? Nah, ini jawaban Nabi, habasaha habisul fil. Habasaha habisul fil. Artinya nang manahan dia kada mau bajalan adalah Allah yang manahan gajahnya Abrahah. Jadi habasaha habisul fil, telah menahan akan dia oleh orang yang menahan akan gajahnya Abrahah. Bahari gajahnya Abrahah itu kaya itu jua, tamandak tuhuk dia anu kada hakun, bilanya dipaling hakun. Artinya napa? Maksudnya ini sudah katantuan Allah bahwa kita bamandak di sini aja. Nah, kaya itulah lalu Nabi bamandak, sudah jar Nabi turunan aja barataan. Sahabat-sahabat sabagian ada nang maju masuk ka tanah haram kawa. Kan cuma malihat Nabi di luar tanah haram bamandak, maka bamandakanlah jua di situ. Ujar Nabi, kita istirahat di sini, pasang kemah di sini. Ini katantuan Allah, sudah kahandak Allah kita baranai di sini. Nah, apa nang tarjadi? Ayo kita hadang aja, jar Nabi, kita hadang aja. Nah, lalu barataan istirahat di situ. Di antara permasalahannya, ujar sahabat, wahai Rasulullah, sabuting aja di sini nah, permasalahan kita di sini kadada banyu. Di sini kadada banyu. Ada lah jar Nabi sumur? Ada, tapi karing. Lalu diambil Nabi sabuting, apa ngarannya, di unta Nabi tadi ada wadah, wadah panah. Diambil Nabi wadah panah, diambil Nabi sabilah panah, dijurung Nabi, nah ujar Nabi, cucukakan di tangah-tangah sumur. Nah, jadi ada salah seorang sahabat nang becabur ka dalam sumur, kada dalam banar pang sumurnya, ya nang sameter 2 meter lah. Lalu dicucukakannya panah Nabi tadi langsung menyambur banyu keluar dari dalam sumur itu, dan itu cukup untuk makan, mandi, dan seterusnya selama di situ tadi seluruh sahabat nang jumlahnya sekitar 1.400 orang. Nah, cuma ulun sendiri kada tahu apakah sumur-sumurnya itu masih ada, cuma kebanyakan bekas-bekas nang kaya itu, itu biasa sudah ditutup, kemudian sumurnya ditutup, pohonnya kena ada di situ, pohon tempat Nabi bersandar ditabang orang. Hanya karena orang Wahabi takutan banar kalau syirik. Nah, padahal itu nang beberkat, beberkat ya kalau di situ tuh. Cuma ya kaya itu lah, nya kebetulan pahamannya kaya itu, kada boleh itu syirik ujarnya, jadi dibuanginya. Sementara di Makkah bingung jua ini. Napa Nabi maka kada datang-datang, tahu-tahu sudah ada di subalah, di Hudaibiyah sudah. Nah, bingung pulang, tapaksa ini bukahan pulang ke subalah. Lalu mereka sesudah tiga kalau tadi telah, pertama Budail, kemudian nang kedua Mukris, kemudian nang ketiga Al-Hulais. Ini kada dapat kesimpulan apa-apa aja lagi, malah makin kacau, makin kacau aja permasalahan. Lalu akhirnya mereka mencari tokoh nang paling berpengaruh. Kita artinya kada usah lagi napa nang bawahan-bawahan ini nang kita kirim, nang paharatnya aja sama sekali. Nah, siapa di saat itu tokoh nang paling berpengaruh, nang paling diakui? Sebenarnya bukan orang Mekah, tetapi orang Taif. Jadi ada raja lah, jakanu kedudukannya tuh setingkat raja di Taif, ngarannya adalah Urwah bin Mas'ud As-Saqafi dari Bani Saqif, badiam di Taif. Jadi ini nang perlu jua diingat kembali lah sejarah dahulu. Di zaman Nabi kita pertama diangkat menjadi rasul, itu tokoh terbesar nang pertama saikung berada di Mekah, ngarannya Al-Walid Ibnul Mughirah. Abahnya Khalid bin Walid. Itu tokoh jaka anu nang paling berwibawa. Memang itu kurang labih lawan di zaman itu. Di zaman itu masih ada Abu Talib. Abu Talib itu lebih disegani daripada Al-Walid, tetapi dari sisi lain pengaruhnya, wibawanya sampai ke luar negeri, itu Al-Walid Ibnul Mughirah lebih besar. Jadi walaupun Abu Talib itu menguasai Ka'bah, mengatur haji dan sebagainya, tetapi kalau urusan terkenal di luar negeri, artinya urang-urang lain itu nang mengetahui Al-Walid Ibnul Mughirah. Karena kelebihan Al-Walid Ibnul Mughirah itu pertama orangnya pintar, ahli syair. Nya kaya itu bilanya pintar pasti ahli syair. Kemudian sugih, kemudian pemurah. Nah, itu nang sifat-sifat nang menonjol. Adapun Abu Talib kada, itu paman Nabi, itu sekadar kemampuan untuk mengatur Ka'bah banar aja, maanu banyu Zam-Zam, maanu kiswah, urusan itu memberi minum gasan orang haji. Cuma wibawanya keluar itu kurang besar. Jadi makanya nang diakui sebagai pemimpin nang berpengaruh luas itu pertama Al-Walid Ibnul Mughirah itu baandak di Mekah, kemudian nang kedua Urwah Ibnu Mas'ud As-Saqafi, tokoh nang berada di Taif. Nang dua ini hubungannya bukan hanya sekadar di seluruh jazirah Arab, tetapi sampai ke luar negeri. Itu biasa kalau berhubungan lawan Kaisar Romawi, kalau berhubungan lawan Kisra Persia, raja-raja di Afrika, nang berdua ini dikenal orang. Dan Al-Walid Ibnul Mughirah itu meninggal sebelum perang Badar. Jadi ketika Nabi kita hijrah, kada sawat lawas di tahun pertama hijrah sudah meninggal. Jadi berarti nang tatinggal tokoh nang besar itu adalah Urwah bin Mas'ud. Jadi ini jakanu paharatnya lebih wibawanya lebih dikenal di dunia pada saat itu, lebih dikenal daripada kepala suku Quraisy saat itu, yaitu Abu Sufyan ibnul Harb. Abu Sufyan ibnul Harb ini siapa? Minantu oleh Al-Walid. Al-Khalid, ya, Al-Walid ibnul Mughirah. Kan bininya Hindun. Hindun bintul Walid. Bedua baading lawan Khalid bin Walid. nang mamakan hati Sayyidina Hamzah. Bakulah haja jua lawan Abu Jahal. Abu Jahal tu kaponakan jua daripada Al-Walid ibnul Mughirah. Karena ini badua bading lawan Hisham. Ini kan Amr ibnu Hisham ngarannya tah. Ini paham lah pian lah susunan bacuur, dengarnya ulun mancuurakan. Ada di dalam Al-Quran itu dicatat, diabadiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, perkataan tokoh-tokoh Quraisy, "Lau unzila hadzal Qur'an ala rajulin minal qaryataini azim." Seandainya Al-Quran ini diturunkan kepada salah satu daripada laki-laki nang ada di Mekah ataupun di Taif yang besar ini. Jadi artinya, jakanya Quran itu diturunkan kepada Al-Walid ibnul Mughirah atau Urwah bin Mas'ud, kami kada bapikir lagi untuk beriman. Karena mereka ini nang pantas untuk menjadi nabi. Karena mereka inilah orang nang besar nang kami kenal. Sementara nang dapat ini nang ngaran Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ini, ini bukan orang terkenal, ini orang biasa aja. Memang terkenal sebagai orang baik, tetapi kada pernah umpat di dalam percaturan politik. Nah, sehingga untuk mengikuti urang-urang nang sudah talanjur baisian pangkat jabatan, ngalih banar umpat. Makanya nang kawa umpat ni urang-urang kampung aja. Nang baisian jabatan gengsi umpat duduk. Karena menurut inya kehebatan itu di pangkat. Bilanya di sini ada bintang satu, bintang dua, hanyar hebat. Walau inya secara anu mengakui bahwa ini orang keturunannya hebat-hebat, ini orang istimewa, mulai datunya sudah Nabi Ismail, kaya itu tah. Orangnya dikenal sebagai As-Sadiqul Amin, mengakui, tetapi itu mereka kada merasa puas amun kada pernah menduduki jabatan-jabatan kepala suku, jaka kita jadi pernah jadi mantri, pernah jadi ini, atau titel anunya berapa, profesor, doktor, napa apa tetambahannya tah. Pernah jadi rektor, pernah jadi ini, hanyar inya besar, bilanya kada itu, inya kada hakun umpat mengaji. Nah, itu sampai nang taucap tadi, "Lau unzila hadzal Qur'an ala rajulin minal qaryataini azim." Nah, maka inilah nang tatinggal pada zaman, pada masa itu cuma Urwah bin Mas'ud As-Saqafi. Nah, Urwah inilah nang akhirnya diminta oleh tokoh-tokoh Quraisy untuk mendatangi Nabi untuk mengadakan pembicaraan lah lawan Nabi, kaya apa caranya. Keinginan orang Quraisy sabuting aja sabujurnya, jangan baumrah. Kami keberatan kalau baumrah. Nah, kehendak mereka tuh sabuting itu aja, kaya apa supaya jangan baumrah. Tapi di sisi nang lain, mereka supan jua pulang amunnya melarang orang, padahal ini hak asasi orang. Nah, jadi ini nang jadi dilemanya ngarannya tah. Jakanya kawa paraya demo. Samantara demo itu hak asasi mereka pulang, han ngalih banar nah. Nya ngaran salah tadi pang, padahal banyak mun hak orang liatakan ya kalau, cuma inya ketakutanan kalu, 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 kalu. Ini jaka wayah ini, jaka zaman ini tuh kurang labihnya kaya itu. Lalu diutuslah nang paling hebat sudah nih, kapalanya sama sakali. Urwah aja sebelum tulak mendatangi Nabi nih, bepandir lawan tokoh-tokoh nang meminta lawan sidin tadi. Artinya, ikam nih percaya lawan aku lah, jadi, ih, kami percaya, jakanya kada percaya, kadanya kami minta pang pian tulak ka situ. Aku nih, ujar Urwah, terus terang aja melihat ikam nih betiga sudah nang mamandiri nah, barataan kada dan ikam pakai. Jadi aku takutan kalu-kalu kena pembicaraanku ini malah kada ikam pakai pulang. Kada jatuhnya, ini nang terakhir sudah. Nang tiga tuh kada kita pandang lagi. Nah, walhasil tulaklah Urwah ibnu Mas'ud. Nah, Urwah ibnu Mas'ud ini datang, Nabi kita sudah istirahat di dalam kemah di Hudaibiyah. Adapun nang tiga tuh masih di tengah perjalanan aja, ya kalau lah. Ada ini Nabi sudah sampai di Hudaibiyah. Nah, jadi datanglah Urwah minta izin kepada Nabi, dan Nabi tahu. Anunya Nabi tadi itu keistimewaan Nabi pinandu, oh, ini orang paling besar sudah nang ada saat ini. Orang-orang nang bukan hanya terkenal di kalangan Arab, tetapi terkenal sampai ke luar negeri. Di mana haja di dunia zaman itu tokoh Arab nang dikenal, saikung ini pang lagi nang dikenal orang, yaitu Urwah bin Mas'ud As-Saqafi. Nah, dari Bani Saqifah, ngarannya adalah Bani Saqif, Bani Saqif. Lalu minta izin untuk masuk, untuk bertamu lawan Nabi. Nah, lalu diizinakanlah, lalu masuklah ke kemah Nabi. Urwah ini dengan pakaian perangnya, artinya bebaju besi, bepedang kaya itu. Sahabat-sahabat melihat nang kaya itu tadi, lalu waspadalah nih, hati-hati, apalagi ini berhadapan lawan Rasulullah. Dan ini bukan hanya orang nang ahli politik, tetapi dasar orang bahari itu bukan sekadar ahli politik bisa bapandir aja, tetapi nang kaya Urwah itu urusan bakalahi jagaunya jua inya. Jadi inya secara fisik hebat, secara otak hebat, kaya itu, secara kemampuan strategi hebat. Inya bilanya kada ahli di dalam segala bidang kaya itu, sulit untuk menjadi orang besar bahari kaya itu. Harus nang ngaran jagoan itu di dalam segala bidang makalahan. Makanya Allah menciptakan nabi kita itu sampurna di dalam segala bidang. Sehingga di bidang napa aja orang kada kawa menyaingi. Artinya berhadapan lawan siapa kah? Berhadapan lawan nang ganal awak, Nabi ganal jua awak. Berhadapan lawan nang gancang, Nabi gancang lagi. Berhadapan lawan orang nang ahli bapandir, Nabi lebih fasih lagi bapandir. Berhadapan lawan orang nang pintar, Nabi lebih pintar lagi. Dan bahkan pasti ada kekalahannya. Nabi kena orangnya ini pintar, Nabi selain pintar, rupa bagus jua, awak bagus jua, orang nang muhanya bagus, Nabi utaknya cerdas, banyak kelebihan di lain pulang, di bidang orang itu Nabi sudah mengalahkan, plusnya Nabi di dalam segala bidang yang lain. Itulah keistimewaan Rasulullah. Jadi amun Nabi sendiri kada pernah ada gentar menghadapi siapapun, karena Nabi memiliki nang ada dimiliki oleh orang itu. Dan sementara orang itu ada kekurangan nang kada dimiliki, nang ada di dalam diri Nabi. Jadi itulah keistimewaan Nabi. Lalu Urwah sudah minta izin tadi, lalu diizinakan Nabi duduk di hadapan Nabi. Lalu di saat itu sahabat-sahabat itu langsung manggarumbungi aja, mamaraki aja lawan Nabi. Takutan kalau-kalau pina macam-macam Urwah ini. Mereka menyayangi lawan Nabi, memelihara, bilanya handak macam-macam. Awas, artinya tuh di dalam hati aja pang nih. Cuma Urwah tahu jua nih mun diparaki sahabat-sahabat begerumbung di belakang Nabi ini kada kawa macam-macam saurang. Cumanya nang ngaran tokoh tadi nya kada mau kalah, apa aja kita tak kada mau kalah mental lah kaya itu tuh. Inya tatap aja dengan keberaniannya walau saurangan. Nabi beserta sahabat-sahabat nang banyak di kemah Nabi itu aja hibak, apalagi di luar kemah kan jumlahnya 1.400 orang. Inya saurangan aja. Dan inya kada ada menampakakan katakutanan, bahkan dengan berani menyampaikan kata-kata, "Wahai Muhammad," nah, modelnya kaya itu. "Ikam ini datang dengan membawa kakawanan ikam ini, ketahuilah, aku seakan-akan kalau ikam wani masuk, aku sudah berani menjamin ikam kada selamat. Termasuk kakawanan ikam ini kada ada nang kawanya membela, barataan akan bukahan. Karena di situ, di kota Mekah ini, pasukan Quraisy sudah aku siap. Mereka itu kadada keinginan untuk menerima ikam. Mereka siap mati untuk menolak." Maancam kaya itu aja langsungnya, kaya inilah, ini ngarannya napa? Diplomasi itu saling menekan. Nabi tenang-tenang aja, Nabi tenang aja, ini orang sekadar memberi ancaman bener aja, orang hendak menakut-nakuti ngarannya nah. Nah, cuma Nabi tenang-tenang aja, nang kada tenang malah sahabat Nabi nang biasanya paling tenang, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, ini nang sarik belaluan, "Ikam mangira kami meninggalkan Nabi kah? Katahuilah, kami siap mati." Oh, kaya itu aja. "Tenang, wahai Abu Bakar," jar Nabi, "tenang aja ikam. Ini biasalah pandir urang politik kaya inilah model memanas-manasi, handak memancing-mancing supaya kita terpancing. Tenang aja, kita kada perlu takutan, sudah berdiam aja." Lalu pulang Urwah itu handak menunjukakan kedudukannya. Inya kalau orang-orang tinggi itu bapandir lawan nang sejajar atau lawan nang di bawah itu biasa. Ini budaya Arab, biasa aja sambil mamusut janggut. Janggut kawan, janggut nang dipandiri, kada nang janggut saurang, kada. Itu orang Arab tuh biasa. Bilanya bapandir tuh bila memusut-musut janggut tuh biasa aja, itu menunjukakan artinya kita menganggap kawan biasa kaya itu atau minimal di bawah aku. Inya nang kada wani lawan orang nang lebih tinggi daripada inya. Jadi Urwah itu handak menunjukakan bahwa inya lawan Nabi minimal sejajar aja kita, ikam tokoh di Madinah, aku tokoh di Mekah. Jadi lalu bapandir handak menyurung tangan. Nah, babaya handak menyurung tangan itu langsung ada pedang nang manahan. "Umdud yadaka." Tarik tangan ikam daripada muka Rasulullah. Sakalinya ada urang di balakang. Muhanya batukup, tinggal matanya haja kelihatan. Langsung maanuakan pedang, mahalangi tangan Urwah nang handak manjapai janggut Nabi. Nabi ranai aja. Seandainya dijapai pun, Nabi kada sarik jua. Inya sudah tahu budaya urang Arab kaitulah sudah ta. Dan Nabi kada pernah merasa tinggi pada urang. Nabi biasa aja, paribasanya kakanakan gin manjapai janggut sidin, kada dihirani sidin, urang tawadu. Nah, tetapi karena secara adab banar aja kita tahu pandangan kita urang ini kada ada nilainya, urang kafir, urang musyrik kada ada nilainya, kada berhak untuk menjapai janggut Nabi. Sahabat nang kaya Abu Bakar Siddiq aja kada wani menjapai janggut Nabi. Nah, tetapi Nabi lain pulang pandangan, ini urang besar, ini urang anu kan secara dunianya, secara zahirnya Nabi menghormati. Cuma nang di balakang Nabi ini tadi nang kada tahan. Langsung ada pedang ditahaninya, tahan tangan ikam, jangan wani-wani menjapai janggut Nabi. Takutan jua sakalinya Urwah melihat nang kaya ini, nekat banar nah, lalu manarik. Ujar Urwah, "Siapa ikam?" Nya kada, matanya haja pang. Nah, lalu Nabi tersenyum. Ujar Nabi, "Kada pinandu kah ikam? Itu kamanakan ikam jua." Nah, jadi ada sakalinya kamanakannya saurang nang sudah masuk Islam. Kada pinandu. Nah, lalu akhirnya tiba-tiba aja kayak itu, tiba-tiba aja sebelum selesai pembicaraan, Sayyidina Bilal memberitahu lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah," ujar Bilal, "sekarang sudah masuk waktu zuhur. Apa pian handak melanjutakan perbincangan lawan Urwah ni kah, atau kita istirahat sembahyang zuhur?" Ujar Nabi, "Kita sembahyang." Nah, itu pelajaran jua pulang lawan Nabi, tah, bila sampai waktu sambahyang, sambahyang. Rapat kawa haja ditunda. Jangan sambahyangnya nang ditunda, kan kaya itu tah pelajarannya. Jadi ujar Nabi pulang kan, Nabi baadab jua pulang lawan Urwah, "Wahai Urwah," artinya, "aku minta izin dahulu, kami handak sambahyang karena ini tugas kewajiban kami lawan Allah. Hadangi haja ikam di sini. Nah, amun ikam masih parlu bapandir, hadangi, kaina kita sambung pembicaraan." "Siap," ujar Urwah. "Aya, kada apa-apa." Nah, di situlah nang Urwah memperhatiakan aja lagi tapaksa. Nah, pun tadi ada hanyar haja peristiwa tadi lah, waktu masih Obama ada bertamu lawan raja Saudi nang hanyar nih, ngarannya Salman. Jadi Obama lawan nang bini, nah, lalu bertamu dengan Raja Salman. Raja Salman itu dengan para menteri. Sampai waktu sambahyang, itu Raja Salman rupanya belajar lawan kisah ini tadi nah. Raja Makkah minta izin lawan Obama untuk melaksanakan sambahyang. "Ini maaf, dia masuk waktu sudah, aku handak sambahyang." Tapaksa lo Obama maizinakan. Lalu berdiri, sakalinya napa? Seluruh mantri-mantri nang hadir berdiri jua mairingi, tatinggal Obama berdua laki bini aja. Palingau-palingau pahadangan urang sambahyang. Nah, tiwas kada sambahyang. Hanyar haja peristiwanya tah, kisah Obama ditinggalakan oleh Raja Salman saurangan di ruang pertemuan. Nah, cuma di antara nang menggetarkan hati Urwah bin Mas'ud, di sinilah manyaksiakan kaya apa kalakuan sahabat-sahabat Rasulullah, kaya apa kecintaan sahabat-sahabat Rasulullah kepada Rasulullah, kaya apa penghormatan sahabat-sahabat Rasulullah terhadap Rasulullah. Nang ini kaina nang dikisahakan oleh Urwah kepada para tokoh-tokoh Quraisy. Jadi bukan pembicaraan nang terjadi antara Urwah lawan Nabi, tetapi nang dilihat oleh Urwah saat beristirahat saurangan ini, itu nang berkesan. Dan ini nang dikisahakan kaina nang melunakkan hati para pemimpin Quraisy. Nah, lalu kaya apa kisahnya? Kisahnya, imbah itu Nabi mangiawai sahabat nah. Mungkin Abdullah ibnu Mas'ud atau nang lain, cuma biasanya Abdullah ibnu Mas'ud lah nang selalu memegang, kalau bahasa kita cucut, nang baisi banyu gasan pauduan Nabi lah. Kan lalu Nabi kita baudu. Jadi bayangakanlah ada nang manuangakan, ini bacucut tadi adalah banyu, lalu Nabi baudu. Itu waktu Nabi baudu itu barataan sahabat bagarumbung bajajal-jajal mamaraki Nabi. Sehingga banyu itu hampir-hampir kada pernah ada nang sampat gugur ka tanah, kecuali dirabutakan oleh sahabat Nabi. Nang bahasa kita mungkin kadang-kadang adalah amunnya kita biasa tuh merasa jijik. Merasa jijik tu kada handak kaya itu, mencangangi aja kada handak, apalagi menyambut. Tetapi lawan Rasulullah itu kadada. Kenapa maka sampai kaya itu? Nang jelasnya aja ulun padahkan kaya ini nah lah. Nabi itu dimulai dengan membasuh tangan. Basuh Nabi tangan kanan tiga kali. Itu barataan dihantai urang itu. Barataan bajajal. Kalau di dalam kata-kata Urwah itu كادوا يقتتلون على فضلة وضوئه. Hampir-hampir mereka itu saling bunuh membunuh barabut banyu nang titikan dari tangan bakas Nabi baudu. Apabilanya dapat langsung disapuakannya ka muhanya dan ka awaknya, bahkan pahabisannya nang kada sampat nang taka balakang itu umpat manjapai tangan kawannya, lalu disapuakan ka muhanya, nang di balakang lagi manjangkau siapa ada nang pina basah di palitnya disapuakan ka awaknya. Nabi berkumur-kumur. Nah, ini sudah mulai masuk nih. Yaitu barataan marabut bakas nang kaluar di muntung Nabi. Sampai ketika Nabi mamasukakan ka hidung, itu kadada ringian sama sekali nang di hidung Nabi, di paus Nabi itu barataan menyambutakan, ada nang lawan tangan, lawan muntung banganga menyambutnya. Di sini hanyar tahu arti cinta nang sejati. Kalau urang cinta tu kadada lagi riringian. Amun kita itu cinta kita, pian cinta lawan laki, bakas sidin bakukumur, hakun lah. Berarti belum sejati lagi, belum sejati. Laki pian bapaus hingus, hakun lah mahantai tangan. Berarti kada sejati. Makanya kadada aku malihat, ujar urang nang malihat sahabat Nabi lawan Nabi itu, aku kada pernah malihat cinta sehebat cintanya sahabat kepada Rasulullah. Karena kalau kita ada mendengar kisah cinta siapa nang hebat-hebat, Romeo dan Juliet. Nyata sudah kada hakun si Juliet itu menyambut hingusnya Romeo. Atau ludahnya, kadanya hakun pang manjilat. Kalau lawan Nabi kadada lagi nang jijik, napanya aja paluh mangalir di katiak, jaka paribasanya tu Rasulullah itu disambut, disimpani, dibuat ke dalam wadah minyak harum, sahabat. Dan itu nang menggetarkan Urwah tadi tah. Napa haja nang ujar Urwah ketika Nabi duduk barataan betunduk, mana ketika Nabi bapandir barataan mandangarakan, seakan-akan di kapala mereka itu ada burung nang dijaga supaya jangan bagarak, babisik, bahinak gin baarit jakana tu supaya seriusnya perhatian. Kada pernah aku melihat kaya ini. Nah, itu kaina nang imbah sudah tuntung Nabi, lalu bapandiran pulang, dijelasakan oleh Nabi, lalu buliklah Urwah. Nah, imbah sudah bulik tadi napa? Inilah nang dikisahakan oleh Urwah. Ujar Urwah, aku ini sudah masuk ke istana Kaisar. Kaisar itu raja Romawi. Romawi itu iya Eropa. Mulai nang ngaran Romawi itulah kekuasaannya mulai Afrika. Afrika, imbah itu tarus Eropa itu artinya mulai di hujung nang parak lawan Afrika itu nah. Di situ ada Portugal, kemudian ada Spanyol, kemudian ada Inggris, kemudian ada Prancis, kemudian ada Itali. Nah, tarus saja berputar tuh ke atas. Nah, sampai ke Swedia, Denmark, macam-macam di atasnya tuh, sampai terakhir di Turki. Itu seluruhnya kekuasaan Kaisar. Aku sudah bertemu dengan Kaisar في ملكه. Aku sudah masuk ke istananya dan aku melihat kaya apa rakyatnya membesarkan Kaisar. Kada sehebat sahabat Nabi membesarkan Nabi. Aku sudah masuk ke Kisra. Kisra itu raja Persia. Raja Persia itu iya mulai Iran terus saja sampai jajahan-jajahan Uni Soviet, sampai Afghanistan dan seterusnya. Aku sudah masuk ke istananya. Aku kada pernah melihat rakyat membesarkan sebagaimana sahabat membesarkan Muhammad. Aku sudah pernah masuk ke kerajaan di Afrika nang terbesar waktu itu ngarannya Najasyi, raja Ethiopia, raja Habasyah. Kaya itu jua kada pernah sebesar ini. Mereka orang-orang nang mencintai pemimpinnya dengan cinta nang ditujukan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nah, jadi bagian cintanya itu bukan sekadar cinta kaya bibinian lalakian, tetapi kita tahu ini cinta nang disuruh oleh Allah dan cinta nang menjadi alat kita untuk baparak lawan Allah. Dan ini nang kada pernah terjadi kepada pemimpin nang lain. Urang amunnya, amun kewajibannya lah hormatnya seluruh raja-raja, seluruh rakyat terhadap Kaisar dan Kisra itu wajib sujud. Bilanya mahadapan raja sujud, tetapi sujudnya sakadar karena adat, karena kebiasaan, karena takutan, karena memang itu hak raja. Balain lawan Nabi, Nabi kadada nang sujudnya, kada boleh sujud, sakadar duduk mandangarakan ja, paling-paling basalaman, mencium tangan, sampai di situ haja. Tetapi takzimnya, penghargaannya dari dalam hati nang paling tulus, dengan penghormatan kepada ini, mencintai ini bagian daripada ibadah nang paling besar nang menyebabkan kita mendapatkan keridhaan Allah, menyebabkan kita dapat mahabbah Allah. Nang rela mati tadi mengorbankan nyawa demi membela Rasulullah. Dan inilah nang disampaiakan oleh Mas'ud. Ujar Mas'ud, amun ikam nih handak mahalangi inya mamisah daripada Muhammad, bangalih-ngalih. Aku malihat urang nang kada pernah ada nang sasetia itu. Ikam kada kawa manyakiti Muhammad kacuali mambunuh 1400 urang dahulu. Nah, inilah nang akhirnya mereka kada kawa lagi menjawab, malawan perkataan Urwah. Kalau nang lain tadi didustaakan, didustaakan aja, kada diterima. Sesudah Urwah inilah mereka mandam, pahabisan atau dasarnya, dasar ini luar biasa. Ini kita mau kada mau ini kada kawa lagi kita malawan, kada kawa lagi mangarasi. Nah, lalu napa kesimpulannya? Kesimpulannya, ujar mereka, kadada jalan kecuali kita mencari berunding. Nah, jadi di sinilah timbul niat untuk mengadakan perundingan, nah, mengadakan gencatan senjata atau perjanjian damai. Nah, inilah kena nang terjadi, nang disebut dengan Sulhul Hudaibiyah. Artinya perjanjian Hudaibiyah. Nah, lalu diutuslah orang nang ahli, nang ahli napa ngarannya? Ahli pulang urusan perjanjian damai. Ngarannya Suhail bin Amr. Nah, tetapi di sala-sala itu, Nabi kita, ujar Nabi, ada satu masalah ini lagi kita nih nang belum tuntas. Karena sebenarnya tokoh Quraisy saat ini cuma entah kenapa nih kada mau tampil-tampil nih, malah mautus nang lain. Ngarannya Abu Sufyan. Kan kalau tokoh Quraisy sendiri itu Abu Sufyan bin Harb lagi nang tersisa nih, nang lain banyak matian sudah, generasi nang Abu Jahal dan lain-lain habisan sudah. Ini tokoh nang kedua aja lagi, Abu Sufyan. Sementara Abu Sufyannya kada ada kelihatan, malah mautus nang lain. Ujar Nabi, aku handak nih nah, seseorang mahubungi Abu Sufyan. Siapa nang hakun menjadi utusanku ke Mekah? Barataan sunyi, asa gair jua saurangan pulang masuk ke Mekah nih. Tahu musuh pang Mekah nih, orangnya nang sudah nekat kaya itu. Lalu Nabi malihati nang paling hebat di antara sahabat Nabi, "Wahai Umar," jar Nabi, "ikam hakun ah kuutus ka Mekah?" Ujar Sayyidina Umar, "Rasanya ulun ni kada pantas, wahai Rasulullah, ulun ni tarus terang aja rasa takutan jua." Mun sampai Sayyidina Umar takutan, sadang kalo tuh. Saurangan, karena ulun ini bermasalah bujur. Urang Mekah tahu ulun ni paling menantang lawan inya. Jadi amun harapan dibunuh urang saling banyakan ulun, maka mun saurangan ulun kada kawa jua malawan. Ulun ada usul nang lain, orang nang lebih dihormati oleh urang Mekah. Siapa, ujar Nabi? Utsman bin Affan. Nah, alasannya karena Utsman bin Affan ini satu suku lawan Abu Sufyan bin Harb, sama-sama dari Bani Umayyah ngarannya. Dan inilah, dan termasuk orang nang kada bermasalah. Jadi Sayyidina Utsman ini termasuk orang nang, ya, kenapa ya? Kada tapi banyak pandir, sidin banyak urusan sidin saurang kaya itu teh. Jadi balain lawan Sayyidina Ali, balain lawan Sayyidina Umar kaya itu nang katuju kontroversi, katuju menantang, katuju mahual lawan orang. Ada ini banyak kada umpatan orang. Dan karena sidin pengusaha, gawian sidin becari orang sugih, dan katuju bersedekah, itu aja. Kalau bakalahi kada tapi katuju. Dan walaupun di dalam peperangan umpat jua, bahkan jarang-jarang umpat, banyak ditinggal oleh Nabi sendiri, disuruh Nabi menjaga kota Madinah kaya itu tah. Dan jarang-jarang Sayyidina Utsman ini umpat, ya paling-paling umpat tadi umpat di belakang banar aja jua tah. Karena bidangnya lain. Jadi makanya kalau sebahagian ulama lah mentafsirkan ayat yang berbunyi asyidda'u 'alal kuffar, itu tafsirnya Sayyidina Umar. Ruhama'u bainahum itu Sayyidina Utsman. Artinya kapalanya, kaya itu kapala nang asyidda 'alal kuffar, orang Islam itu keras terhadap orang kafir, itu contohnya kapalanya Sayyidina Umar ibnu Affan. Adapun ruhama'u bainahum, kasih sayang sesama mereka, itu kapalanya adalah Utsman bin Affan. Ada nang tadi Umar ibnu Khattab. Nah, kaya ini. Walaupun barataan sama aja jua, Sayyidina Utsman kasih sayang jua sesama orang Islam, Sayyidina Utsman keras jua terhadap orang kafir, cuma lebih menonjol di sini. Nah, ini pulang pelajarannya, karena ulama-ulama pun kaya itu. Jadi ada ulama nang pina banyak maurusi urang kafir dimusuhinya, nahi mungkar nang menonjol. Nah, tetapi ada nang lebih menonjol napa, amar ma'rufnya lebih banyak lawan urang Islamnya. Maksudnya kadua-duanya ini jalan seimbang, masing-masing babagi. Jaka anu ikam bagian ini, aku bagian ini. Ayolah kita sama-sama, bukan saling menghujat, bukan saling menyalahkan, bukan saling membanggakan diri. Misal nang berperang ini nah lawan urang nang ini. Ikam ni kada umpatan berjuang, kami uyuhnya. Ai, inya ini tugasnya membina umat Islam, melajari agama. Ya kalu lah, walau inya kada umpat demo-demo macam-macam. Amun demo barataan, siapa nang melajari agama? Kan kaya itu tah. Yang ini supaya paham aja kita kena tuh barataan bujur aja. Jangan saling menyalahkan jua, jangan jua ikam ni aur demo macam-macam kada umpat mengaji. Ai, inya sudah bagiannya di situ. Ini supaya paham lah, ini sabaharian gitu, mulai zaman Sayyidina Umar lawan Sayyidina Utsman sudah balain. Jadi makanya jua ulun bahari kisah Datu Kalampayan kaya itu. Datu Kalampayan itu dapat surat daripada Syekh Abdul Samad Palembang. Kita umpat berperang nah, kami lagi berperang melawan urang kafir. Dijawab oleh Datu Kalampayan, tugas hamba adalah mengajar masyarakat agama Islam. Jaka bahasa kita kaya itu, silahkan aja pian berperang, ulun cuma mendoakan, ulun kada kawa umpat, ulun sibuk, amun ulun tinggalakan kasihan masyarakat nang mengaji, nang parlu manuntut ilmu agama. Nah, jadi kan kaya itu tah. Jadi antara Datu Kalampayan lawan Syekh Abdul Samad Palembang itu kada ada bahual napa-apa, sapakat, cuma sapakat masing-masing menjalani jalan masing-masing nang sudah dimudahkan Allah. Kan ini parlu tahu kaya itu tah. Ulun ingat bahari tuh ada Habib Munzir, zaman masih hidup sidin adalah. Habib Munzir itu sidin bakisah bahwa sidin tuh lawan Habib Rizik itu sudah sepakat model kaya itu, Habib Munzir bagian dakwah kaya itu tah. Nah, Habib Rizik itu bagian membasmi maksiat. Cuma urang-urang nang kada tahu nang maulah bahual itu bubuhan Habib Munzir tuh kakari bamulutan, kakari anu, kada umpat demo. Ini padahal agama Islam sedang dianu. Nah, ini bubuhan bawahan Habib Rizik nang kada mangarti. Kaya itu jua pulang nang aur mangaji ni, aur maurusi urang ha, jaka kita mempelajari agama, itu anak buah Habib Munzir nang kada mangarti. Kan cuma nang atasan ini akhirnya memberi penjelasan kepada nang di bawah, lalu sama-sama menghormati. Nah, tahu kalu kita sudah. Nah, sekarang supaya kita tahu jua kadudukan kita ni di mana nah wayah ini nah. Kita ni umpat nang mengaji aja gawian kita, tugas kita nih, kada usah umpat demo. Cuma bukan berarti kita anti lawan itu manyalan, bahkan itu bubuhan kita jua nang kita doakan mudahan perjuangannya berhasil. Karena sama-sama kita ni Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah nang tujuan kita memajuakan agama. Han, bahkan nang lebih penting lagi kita doakan, banyak banar umat Islam nang kada umpat kaduanya. Aur maksiat, aur mancari dunia, aur marabutakan jabatan, mangaji kada, umpat turun ka jalan amar ma'ruf kada, nahi mungkar kada, mangaji kada hakun jua lagi. Nah, ini nang saling banyakan. Nah, nang ini kita doakan jua pulang, mudahan dibukaakan Allah hidayah, hakun barataan mangaji. Nah, lalu kaina dari sinilah majunya agama Islam. Nah, lalu tadi nih sebagai penutup, Nabi kita mengutus Sayyidina Utsman ibnu Affan. Nah, lalu Sayyidina Utsman ini mendatangi tokoh-tokoh Quraisy tadi lalu menjelasakan bahwa Nabi datang bukan untuk berperang. Bujur-bujur kami ini datang untuk melaksanakan umrah banar haja. Jadi tolong jangan sampai dihalangi. Jangan sampai dihalangi. Dan walaupun mereka kada kawa menerima lagi, masih keberatan, gengsi. Amun kita biarakan musuh masuk ke kampung kita, kada kawa. Tapi handak dihalangi, katia bertentangan lawan hak asasi. Jadi tatap haja kesulitan. Akhirnya mereka di dalam kepanikan mereka itu, malah Sayyidina Utsman nang ditahan. Ikam bararanai aja dahulu di sini. Nah, pertama, jadi itu sudah satu kesalahan pulang. Kesalahan tindakan kafir Quraisy adalah menahan utusan Rasulullah. Jadi kada dibariakannya bulik. Padahal sudah menyampaiakan aturannya, sudah ai, bulik ai pulang, cuma ditahan, ikam bararanai aja dahulu di sini. Amun ikam handak tawaf silahkan, handak baumrah ikam saurangan kami izinakan. Nah, tetapi kada boleh. Jadi di situlah kesalahan pulang nang kadua daripada urang Quraisy, yaitu manahan Sayyidina Utsman. Bahkan kesalahan nang lebih besar itu timbul berita bahwa Sayyidina Utsman dibunuh. Padahal kada bujur ini. Kan cuma inya nang ngaran banyak manusia, ada nang menyampaikan artinya Sayyidina Utsman utusan Nabi sudah dibunuh oleh urang-urang kafir Quraisy. Dan inilah berita nang sampai ke Hudaybiyah. Han, lalu barataan sahabat takajut. Lalu barataan bakumpul. Waktu itu Nabi sedang duduk di bawah pohon. Nabi duduk di bawah pohon di Hudaibiyah, ada sabatang pohon. Di situ Nabi duduk, di situlah datangan barataan sahabat nang jumlahnya 1400. Lalu bakumpul di hadapan Nabi, "Wahai Rasulullah, kami mendengar berita bahwasanya minantu pian, sahabat pian, utusan pian, Sayyidina Utsman ibnu Affan itu sudah dibunuh oleh orang-orang Quraisy." Nah, Nabi mendengar ini, "Kaya inikah artinya orang Quraisy nih?" Walau, ujar Nabi, kita ini sebenarnya tujuan kita kadada berperang. Tetapi kalau memang orang Quraisy menghalangi kita, memerangi kita, kita wajib bertahan. Nah, di sinilah ujar Nabi, aku handak saat ini mengambil baiat perjanjian. Aku handak mengambil baiat lawan bubuhan ikam barataan, yaitu berjanji kita kada boleh mundur apa pun nang terjadi walau mati. Kita akan hadapi ini, kita sudah talanjur-lanjur maju sampai ke sini, dan kita akan terus maju, kita kada boleh mundur, apa pun nang terjadi, kita tahan. Hakunlah ikam berjanji? Barataan hakun. Kacuali saikung. Kaina. Jadi sakalinya ada sasat di situ, saikung urang nang kada hakun umpat mengadakan perjanjian atau baiat lawan Nabi, berarti ada di situ tamasuk ngarannya urang munafik. Nah, lalu masing-masing lah langsung, jadi masing-masing begilir baantri mendatangi Nabi. Nah, lalu menyurung tangan lawan Nabi, lalu basalaman lawan Nabi, lalu mengadakan perjanjian. Perjanjiannya tadi sabuting aja, kita akan membela Rasulullah sampai mati. Kita tidak akan mundur, tidak akan meninggalkan apa pun nang dikerjakan oleh Nabi. Nah, kaya itulah barataan basalaman, barataan basalaman sampai habis tuntung 1400. Kacuali saikung tadi, kacuali saikung tadi nang basimpan-simpan, basimpan-simpan, balindung, inya basimpan di balakang unta. Cuman nang ngaran manusia balindung di balakang unta kalihatan urang haja. Nah, cuma inya parasanya tadi kada anu, katakutanan. Itulah tanda bahwa imannya kada bujur. Jadi ada saikung aja. Makanya kaina ujar Nabi, barataan urang-urang nang berbaiat lawan aku di bawah pohon itu barataan masuk surga, kacuali saikung, jar Nabi, nang basimpan di balakang unta. Dipadahakan Nabi kaya itu tuh, dan marasa aja nang ampun diri tuh. Dan sampai kemudian giliran terakhir ketika sudah habis, ujar Nabi, ini tangan kanan Nabi. Tangan kanan Nabi, ujar Nabi, diandak Nabi tangan kiri sidin, ini adalah gagantian tangan Utsman ibnu Affan. Nah, jadi sabujurannya itu maksudnya, walau waktu itu Sayyidina Utsman ibnu Affan itu kada umpat mengambil baiat, tetapi sabujurannya Nabi saurang nang mewakili mengambil baiat. Jadi tangan kiri Nabi itu adalah mewakili tangan kanan Sayyidina Utsman nang basalaman lawan tangan kanan Nabi. Kaya itu. Jadi makanya kaina ada urang-urang nang di antaranya kaina nang waktu Sayyidina Utsman itu jadi khalifah dan berusaha membunuh Sayyidina Utsman itu bubuhan urang Khawarij. Mereka memadahakan karena Sayyidina Utsman itu kada umpat baiat, baiatus syajarah. Itu padahal itu kada tahu, sahabat barataan itu sapakat, ujar sahabat, tangan kiri Nabi lah nang mewakili Sayyidina Utsman itu lebih afdal daripada seluruh tangan kanan kami dikumpulakan. Kan Nabi nih, Sayyidina Utsman diwakili oleh tangan kiri Nabi. Ada kami tangan kanan barataan menyalami tangan kanan Nabi. Itu kumpulakan tangan kami barataan lawan tangan kiri Nabi. Mana haratnya? Harat tangan kiri Nabi. Jadi lebih kuat baiatnya Sayyidina Utsman daripada baiat kami nang hadir. Kan kaya itu tuh, jadi bujur kada hadir tetapi paling hebat karena diwakili oleh tangan Nabi saurang. Nah, itu pendapat sahabat, mereka barataan menghormati Sayyidina Utsman, mengakui ini adalah salah satu daripada orang nang babaiat di bawah pohon. Lalu ujar Allah di dalam Al-Quran, itu ini turun di antaranya lah kisah nang sedang kita bicarakan ini, itu ada dua judul. Pertama, Sulhul Hudaibiyah ngarannya, yaitu perjanjian Hudaibiyah, kaina imbah ini akan datang utusan Quraisy, cuma mungkin kada sampat waktunya. Kemudian nang kedua di situ ada nang disebut bai'atus syajarah atau disebut jua bai'atur ridwan. Artinya baiat karidaan Allah. Nah, ini adalah asbabun nuzul daripada turunnya surah Al-Fatah. Jadi surah Al-Fatah itu berhubungan dengan kisah Hudaybiyah ini dan perjanjian Hudaybiyah dan baiat, Baiatus Syajarah atau Baiatur Ridwan ngarannya. Jadi hampir sasurahan surah Al-Fatah itu, "Inna fatahna laka fatham mubina." Sesungguhnya kami telah membukakan kepada engkau pembukaan yang nyata. Napa artinya terbuka dengan pembukaan yang nyata? Itu tafsirnya adalah perjanjian Hudaybiyah. Nah, dan seterusnya. Atau kaina di dalam ayat nang di parak akhir itu, "Laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq. Latadkhulunnal masjidil harama insyaallahu aminin, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun." Itu maksudnya adalah Allah itu akan membenarkan mimpi nang dilihat oleh Nabi. Mimpi nang dilihat oleh Nabi napa? Yaitu Nabi tamimpi tawaf, sa'i, bacukur. Ada nang bagundul, ada nang batatak sadikit itu. "Laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq. Latadkhulunnal masjidil haram." Kamu pasti akan masuk ke Masjidil Haram. Nah, dan itu akan terjadi kaina. Nah, adapun nang tadi, nang masalah di bawah pohon itu, ayatnya itu ayat 18, 19, "Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahtasy syajarah." Sungguh Allah telah ridha terhadap orang-orang beriman ketika mereka berbaiat kepada engkau di bawah pohon. Nah, ya ini pohon nang di belakang Masjid Hudaybiyah. Cuma pohonnya kada ada lagi, sudah ditabang urang. Siapakah nang manabang, kada tahu jua. Cuma ujar takutan kaina urang Islam manyambah pohon itu, ujarnya. Kaina syirik. Fa'alima ma fi qulubihim. Allah tahu napa nang ada di hati urang baiman tu. Barataan urang baiman cinta lawan Rasulullah. Nah, mereka menjadiakan cinta mereka kepada Rasulullah adalah alat untuk mendapatkan cintanya Allah. Nah, ini nang penting kita pelajari nih. Nang kita wani mati tadi tuh demi agama kita, demi membela Rasulullah. Fa anzala sakinata alaihim, maka diturunkanlah oleh Allah ketenangan di dalam hati mereka. Saurang nih kadada basanjata napa-apa, musuh baisian sanjata nang langkap. Yatu kita sadikit, musuh banyak, yatu kita kada takutan, kanapa nah? Karena memang seandainya mati, itulah nang dicari-cari. Kan amun urang sudah kada takutan mati lagi, bahkan handak mati, lalu ada musuh handak mambunuh, itu kadada takutan, makalah jakanya bulih baucap, "Ya lakasi nah, aku handak banar sudah masuk surga, aku handak banar sudah batamu lawan Rasulullah." Jadi ini sifat hati urang baiman, dan ini nang hampir-hampir kadada lagi di hati urang baiman wahini. Urang baiman wahini kabanyakan takutan mati. Ini nang menyebabkan kalamahan urang Islam ini. Kanapa ja? Ini kan Nabi mamadahakan, ujar Nabi, kaina di akhir zaman urang Islam tu saling banyakan, tapi kada berkuasa napa-apa, kalah lawan urang kafir. Napa wahai Rasulullah maka kaitu? Inya urang Islam ada baisian panyakit, ujar Nabi. Napa panyakitnya wahai Rasulullah? Pertama, hubbud dunya, nang kadua, wa karahiyatul maut. Mereka cinta banar lawan dunia, nang kadua takutan banar mati. Nah, dua macam inilah nang penting kita buangi daripada hati kita untuk mamajuakan Islam. Nang pertama, ampih buangi cinta lawan dunia. Jangan disayangi lagi dunia. Dunia ini cuma alat kita mandapatakan akhirat. Nah, bilanya kita sudah mamulai ini seperti harta, banyak kita gunakan gasan agama, insya Allah kaina panyakit takutan mati itu hilang. Kanapa nah? Karena kita merasa kita baisian rumah di akhirat bagus pada di sini. Kabun di akhirat luas pada tanah kita di sini. Kandaraan di akhirat baik pada di sini. Amun tarus kaya itu tadi tuh, dengan di antaranya tadi kita manggunakan harta kita gasan agama, insya Allah kaina marasakan tuh. Aku jakanya mati tuh, suka banar. Apalagi matinya mati syahid. Malah dipinta mati syahid tuh. Mati syahid itu liwar nyamannya. Kadada kanikmatan nang lebih nyaman daripada mati syahid. Lebih nyaman daripada jima. Ini kalau nang tahu, tarasa jima tu nyaman banar, nyaman mati syahid. Jadi sampai-sampai urang-urang nang mati syahid itu, imbahnya sudah mati tadi, sakalinya pertama kadada marasa sakit napa-apa. Sakalinya paliat urang banar haja awaknya bedoroh-doroh macam-macam, sakalinya inya saling nyamanan. Langsung berada di dalam kabun surga, makanan nang nyaman-nyaman, pakaian nang nyaman-nyaman, hiburan nang rami-rami di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nang mambari langsung. Bapandiran lawan Allah Ta'ala. Ujar Allah Ta'ala, "Ayu silahkan makan, ini pakai pakaian ikam, ini minuman ikam, ini rumah ikam, macam-macam." Lalu ujar Allah pulang, imbah sudah inya makanan, "Napa lagi nah nang ikam handak minta?" Aku mambari. Ujar bubuhan nang mati syahid tadi, ya Allah, kami kada minta napa-apa lagi. Ini labihan sudah, kada kami kira kaya ini sakalinya nyamannya nang pian sadiakan gasan urang mati syahid. Ujar Allah, kada, ikam urang-urang nang kusayangi, aku handak mambari. Napa nah nang balum ada di sini nang ikam kapingin? Kadada lagi, ya Allah. Barataan ini nang ada ini labih daripada nang kami pikirakan. Ujar Allah, aku handak mambari. Mun pulang bapaksaan, sama bapaksaan. Ujar mereka, nah ini perhatiakan. Ujar mereka, ya Allah, kalau memang pian handak banar jua mambari kami, maka satu-satunya permintaan kami, bulikakan kami ka dunia supaya kami mati pulang, terbunuh pulang di medan perang. Bukan untuk menikmati dunia, kada, kada handak, kami handak langsung tiba-tiba ada di medan perang, lalu kami bakalahi pulang, lalu kalah pulang, bukan menang. Lalu terbunuh pulang karena mati syahid itu nikmatnya luar biasa, ya Allah. Napa jawaban Allah? Kada mungkin orang sudah mati hidup pulang, kena sangkan orang hantu. Dan ini bukan aturanku, bukan sunnahku, mati sakali haja sudah dipindah. Jadi ujar Tuhan, kada kawa mun permintaan ikam nang kaitu, nang lain. Nah, munnya kaitu ujar mereka, ya Allah, kami kada parlu napa-apa lagi, lebih dari cukup, dan kahandak kami bulik ka dunia kada pian izinakan, maka permintaan kami sabuting haja lagi, tolong sampaiakan, ya Allah, lawan urang-urang Islam nang masih hidup, padahakan, kisahakan keadaan kami supaya mereka tahu, supaya mereka jangan lagi takutan, jangan ada takutan mati lagi di hati mereka. Nah, ini nang penting kita ketahui itu supaya kita siap mengorbanakan harta kita gasan agama, siap mengorbanakan nyawa kita gasan agama, minimal niat, minimal niat dahulu, karena nang dipandang Allah niat. Ini jangan niat aja sudah kada wani, aku takutan aja. Balum napa-apa lagi. Amunnya kita baniat, boleh jadi kita sampai mati kada pernah berperang, tetapi Allah melihat niat kita bujur. Kan kaya itu tak? Kan lalu di situlah Allah menurunkan ayat, "La tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahya inda rabbihim yurzaqun." Diturunkan Allah lah, wahai, di dalam Al-Quran memberitahukan keadaan mereka. Jangan kalian mengira orang-orang nang terbunuh di jalan Allah itu mati. Mereka itu tetap hidup, bahkan di sisi Allah. Inda rabbihim yurzaqun, mereka dapat rezeki. Nah, jadi Allah langsung memberi makanan, memberi minuman. Kaya apa keadaannya kada kawa dikisahkan. Nah, dan ini penting nih untuk kita hidup-hidupakan pulang di hati orang baiman. Kan bukan membawa bakalahian, kada, tetapi supaya kita ada rasa cinta kita kepada Islam, ada keinginan untuk memajuakan agama Islam. Dan dijanjiakan Allah, "Wa asabahum fatham mubina." Sambungan ayat tadi tah. "Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahtasy syajarah fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alaihim." Dan Allah menurunkan ketenangan di hati mereka, "Wa asabahum fathan qariba." Dan Allah akan memberi balasan kepada mereka fathan qariba, sebentar lagi akan terbuka. Nah, napa nang ngarannya akan mendapatkan kemenangan? Kaina sambungan sesudah Sulhul Hudaibiyah, ini tinggal kemenangan-kemenangan besar. Jadi makanya itu surah nang turun disebut surah Al-Fatah. Nah, kaina di sini akan ada dua peristiwa besar sesudah perjanjian Hudaibiyah. Pertama nang disebut Fathu Khaybar. Fathu Khaybar itu adalah pusat terbesar lagi berkumpulnya Yahudi di Khaybar, itu akan dikuasai oleh orang Islam. Itu luar biasa besarnya Khaybar itu. Kemudian nang kedua akan terjadi nang disebut Fathu Makkah. Mekah akan dikuasai. Dan walaupun itu 2 tahun nang akan datang. Wa'adakumullahu wa maghanima katsiratan, dan kalian akan mendapatkan ghanimah nang sangat banyak di Khaybar. Itu terutama luar biasa, saling banyakan harta didapatakan oleh orang Islam. Kemudian waktu Fathu Makkah, walaupun di Makkah itu Nabi kita kada maambil sadikit-dikit harta rampasan perang, tetapi kaina ada terjadi perang Hunain. Itu Nabi balum bulik ke Madinah, masih di Mekah sesudah Fathu Makkah. Itu lalu ada perang Hunain nang di situlah mendapatakan harta rampasan nang saling banyakan. Nah, jadi barataan. Nah, ini maksudnya lah nang ulun bacaakan ini. Ini adalah janji-janji Allah nang balum terjadi dan menunjukakan mukjizat Al-Quran. Jadi di dalam Al-Quran itu dipadahakan kaina ikam dapat ini, kaina dapat ini, dan ini sebelum terjadi. Tetapi kaina tahun-tahun berikutnya tuh itu tunggal butingan nang ada. Jadi waktu turun ayat ini orang banyak kada mengerti napa maksudnya fathan qariba. Kada tahu bahwa ini sakalinya Fathu Khaybar dan Fathu Mekah. Dan kemudian kaina dapat harta rampasan nang banyak, di mana dapatnya kada tahu jua. Sakalinya di Khaybar dan di Hunain, bukan di Mekah. Jadi kalau fathunya Mekah, tetapi harta rampasannya Hunain, nah, kaya itu. Itu karena lebih mudah ketika kita mempelajari, bergabung belajar tafsir, belajar Quran, memahami ayat Quran sekaligus belajar sirah nabawiyah, itu rame jadinya membaca karena kita paham kisahnya. Wa maghanima katsiratan ya'khudzunaha wa kana Allahu azizan hakima. Wa kaffa aydiyan nasi ankum wa litakuna wa'adakumullahu maghanima katsiratan ta'khudzunaha faja'ala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasi ankum wa litakuna ayatan lil mu'minin wa yahdiyakum siratan mustaqima. Wa ukhra lam taqdiru 'alaiha. Dan kena ada jua, ada aja ujar Allah satu kota nang kalian kada mampu merebutnya. Itu adalah kota Taif. Dan walaupun di sini kada tahu jua nang mana maksudnya ini. Dan cuma kena ada. Jadi bukan berarti saban kalian umat Islam menyerang itu pasti berhasil. Ada satu kota nang kaina umat Islam menyerang berhari-hari, berbulan-bulan, kada pernah kawa merebut benteng Taif. Sampai akhirnya Nabi kita menyuruh bulikan. Sampai sahabat protes, "Kenapa Rasulullah maka kita bulikan? Padahal aturannya kita kada boleh putus asa." Ikam jar Nabi kada membaca kah 2 tahun nang lalu atau 3 tahun nang lalu ayat Quran nang berbunyi, "Wa ukhra lam taqdiru 'alaiha," ada kena satu kota nang kalian kada mampu, inilah kotanya. Kan hanyar sahabat hakun bulikan meninggalkan Taif. Jadi Taif itu kada pernah kawa dikalahakan, kada pernah kawa direbut oleh orang Islam. Sesudah Fathu Makkah sekalipun, insya Allah kena ada sampai kisahnya. Tetapi napa hikmahnya? Hikmahnya malah imbah sudah Nabi bulikan kada lawas datang sabarataan orang Taif ke Madinah masuk Islam. Jadi kadang-kadang ada kaya itu, jadi itu keajaiban-keajaiban kekuasaan Allah tuh. Tuhuk kita hendak menyerang, kada mau kawa, dilawannya tarus. Sakali kita sudah bulik, Allah nang memberikan hidayah ke dalam hati mereka. Jadi maksudnya jangan kita sarik langsung, boleh jadi ada hikmah daripada segala peristiwa. Nah, ini banyak lagi kisah-kisah nih lah nang dari sejarah Rasulullah ini nang perlu kita pelajari, dan untuk mendapatkan, menambah-nambah kekuatan iman kita dan untuk mengambil pelajaran gasan dipakai di dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan kita diberikan Allah Ta'ala ilmu nang bermanfaat dan mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah untuk mengamalkan ilmu ini dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.